Huria ni debata na hinolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Di dia pehita totong maringanan jala mangulak kaulota. Sa debatama na totong mamasu-masu majaga jala mangaramoti akang ulutta. Di bagasa tikyon ada orang sotaruli hita sian hata ni Tuhan. Tapasada maroha do pikirata martang yang mahita. Debata Jehovah debata parong roha na sumurung. Di bagasan tikyo Tuhan rodo kami para di roha do pikiran nami tuado pamu. Ima disyala neng majakon hatami hami. Paluas matuhan todim parbadia na madongani jala manuturi hami. Asa tung mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martang yang totok kami tuho. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na saur tuhita di apalatikyon. Dienek mesen buku panurang Amos biddu tolu. Mamukka mesene sada ro saha tuayak pawaluhon. Asa tajaha odo hata ni tuhatta. Tangyo kamu nama hataon. Nanidok ni Jehovah taringot Tuhamu hala Israel. Taringot tu sadok bangso. Nahuto gihur ruar sentano Mesir songonodo. Holan hamudo nian nahutada sen nasa bangso di tanoon. Di baheni luluhonok kuma Tuhamu salut hajato munay. Tung udurma tagamon merdala dua halak. Da jolosian dos niroha nasida. Tung tagamon ma patunggoromon babiat di obak da adong soronna. Tung tagamon pagiaroni anak ni babiat maswarana sian liangna da adong na jupangsa. Tung tagamon matarjail pidong tu jorgong di tano mono sojolo di taon sabbil. Tung tagamon mabikas jorgongi sian tano da adong daposa. Tung tagamon mapakuling sarune di bagasan huta. So bihaton si tuan natorop. Tung adong matagamon masa parmaraan di bagasan huta. So binahan ni Jehovah. Adang adong di bahan Tuhan Jehovah nanggusada. Da jolo di papatar si bunyanna tu panurirang. Akan naposonay. Patung goromon babiat. Tuk isema nasomabiar. Makuling Tuhan Jehovah tuk isema naso manurira ido yanggo sahakna. Dihita saluhutna akadamang dot dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Totu di bagasan parngolwono nunga somal hita mamili si pilito. Alay sa luhut na tapili di bagasan parngulota pasti adong konsekuensina. Jala ahape konsekuensi. Hobar na tapiliti ikuradido hita majalo. Ikuradido hita makanguluhon. Unang atong amanginang tapilit sa dasipiliton. Alay dang radi hita majalo aka konsekuensi. Hobar tu natapiliti. Suang songonido di bagasan turpu jamito. Di jo debatado sahalak na posona na margor ima si Amos gabe panurang na. Halak na pogus do ibana. Halak na gale. Sian huta tekwa. Jala ulaw na mapapungun akka parbuinat tajau. Alay di jo debatado ibana paingoton bangso ni debata ima bangso Juda. Wasay ma di jo debata ibana paingoton bangsoy
alana bangso Juda di bagasan paranglo dinasida dipilih talaki sadadalan na pilit sen lomoni rohani di bata. Dipilih talaki gabi madaw siya di bata. Ala nang salah pilih manasida dang olo benasida mangoloy di bata. Dang olo benasida ho di bagasan hati goran ni di bata. Di jo di bata ma panurang Amos paingot tot bangsoy. Jalan na di paingot ima panurang Amos bangsoy takas do di pajojor di bata marhite-hite si Amos sudena akan masa di hutai. Sudah akan naik ima patupahun ni di bata. Jadi kehadiran daripada Nabi Amos sesungguhnya seperti seorang hakim na pasahatun aka uhum ni di bata. Di paadar manang di papatar parang Amos masudinang aka kesalahan-kesalahan ni bangsoi hobar tungulu naung pinilit jalan naung dihangulun nasida. Dido iba nama ayat na parjolo di bidu partuluhonon. Tangi ho kamu na mahataon na nidok ni Jehovah taringot tuhamu hala Israel. Taringot tu sadok bangso na hutau gihon ruar sentano Mesir songonoddo. Holak kamu dunia na hutadda sen nasa bangso di tanoon. Di bahini lulonok kumatuhamu salut haja hato munay. Jadi padohan ni debata marhite-hite panrang Amos holak kamu na doon na hutanda. Debatado na mamilik na sida gabi bangsona. Debatado na palo na sida o punasida siyan tanong Misir. Jala sakap di debata sa sitong na naing do mabuwan bangsoi tuak kapajapalan na lomat. Sa sitong na naikod do pasu-pasun ni di bata bangsoy. Alay dang hot bangsoy di dalan ni di bata. Dipilih na sidado akangulu na maralo to di bata. Aleni dang olo di bata kompromi. Nang pede haulongi di bata nasida. Ale dada holong ni di batai gabebuwe parmiam-miamon ni bangsoy. Ala na holong na pinasah ni di bata sa sitong na holong na kumanogyud ima bangsoy tuwa kahatigoran. Dada holong na majorgok ko bangsoy tuwa kahagulapon manang lumlam ni portibyon. Amanginang nehnolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Siya nayat na patuluhon, rodi ayat na pa onopon, takasma di pajojor panurang Amos. Pilihan-pilihan. Sebab dan akibat. Alana adongdo ima penyebab ngulu ni bangsoy na sunatigor adong maakibat na ima ikon dapo uhum ayat na pa tuluhon tung udur mataga memardala dua halak da jolo sedos ni roha nasida tung taga mo ma patunggoropon babiak itobak da adong suruanna tung taga mo pagyaran ni anak ni babiak maswarana siyan liang na dang adong najup pangsa tung taga mo matarjal pidong tu jorgong di tano molo sojolo di tahun sabil. Secara sederhana Allah mengatakan tidak mungkin Allah menghukum mereka, tidak mungkin Allah menghakimi mereka, tidak mungkin Allah marah terhadap mereka kalau mereka berdiri di dalam kebenaran, di dalam perintah dan koridor Tuhan itu sendiri. Tapi ketika mereka sudah lari dari kebenaran, ketika mereka sudah melenceng senak kapoda ni debata, naung diwarihon ni debata, makana takasma
ikut ima dapat burani debata nasida. Tidak ada kesalahan, tidak ada pelanggaran, tidak ada dosa yang tidak mendatangkan hukuman. Sekalipun Allah itu adalah Allah yang penuh dengan kasih. Tapi kasih Allah itu tidak boleh dipermainkan. Kasih Allah itu tidak boleh disalahgunakan. Kasih Allah itu ikut ima ulahonot todo mangulahon akasakap di debata. Dihita kedamang do dainang nah nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahado na naing putih hota gabi mutihan na arga sian turpu jamita na saat tuhita dia pala partikyanon hobar tu ujahan tarjo gabi si jala jolma na parjolo sahalia kadamang do dainang sian turpu jamitaon takas mata bereng songo dia pajowon ni debata tu panurirang Amos asa gabi marhite-hite panurang Amos di pasahat debata akasakapna tubang sonai jala disadari panurang Amos do saluhu nai di ulawan ibana do pajo ni debata di ulawan ibana do pasuruan ni debata dan gabi mabiar ibana paingoton akabangsoi nang paima bangsoi luar biasa huasona nampai ima bangsoi luar biasa akasyadonganna. Tetapi ketika Tuhan memanggilnya, maka dia melakukan panggilan itu. Tidak peduli siapa yang harus diperingatkan. Nah kita pe amanginang, iko bonot tadu ima tu dirita. Nunga di jodi bata hita di bagasan Yesus Kristus. Kita sudah dipanggil lewat darah Yesus Kristus yang sudah tertumpah itu. Maka pengorbanan Yesus Kristus itu majo kita gabe sisian ni debata ala nunga di Yesus Kristus do hita gabe sisiana sonari di paingot tu hita pohado hita mangolu do pehita di bagasan akka dosata mangolu do pehita di bagasan akka haju di pardagingon alai dung di jodi bata hita dung sisa Yesus Kristus hita set akka dosata maka diperingatkan yang pertama kepada kita maka jangan lagi unang behita mengulusan dosa ikut gabe mangulu mahita di bagasan hati goran di debata songon ima ayat na paduhaw ni hola kamu dunia nahu tada sien bangso na ditaron hola kita do halat na porsetu Yesus Kristus na ditada debata aleni amanginang alana hola kita dona di tada debata di bagasan pajuon di bagasan panobusin Yesus Kristus berarti akajon mana di tada ni debatai ikon siulahon hati goran ni debata ikon taulahum akalomo ni roh ni debata ikon taulahum akasakap ni debata maka jangan lagi hidup di dalam dosa napa dua damang dainang di bagasan ima hata ni Tuhanon unang betar parmea-mea aka asini rohan ni debata unang songon bangso ni debata hita mereka sadar hulang nasida ditada debata alai di parmea-mea nasida ke hati goran alai angko hita amanginang unang ta parmea-mea asini roha ni Yesus Kristus ini. Jangan mempermainkan kasih karunia itu. Kasih karunia itu memang Tuhan kasih secara cuma-cuma. Tapi bukan berarti murahan. Dengan darahnya yang tertumpah. Maka dia menyelamatkan seluruh umat manusia. Aleni amanginang nunga tajalo pasu-pasui. Unang taparmemeam. Unang be ima tap bain ma pasu-pasui. Gabe maung lalomolomota. Unang petabain ima ka pasu-pasui. Gabe seakan-akan kita mabani madosa bilang diuhum. Unang pamikir si songoni. Sudinang nang penunga ditubus Yesus Kristus sita. Nang penunga disesa dosata. Alai ikum mangulu do hita di bagasan panobusyo ni.
Kita harus hidup di dalam kasih karunia itu. Orang yang hidup di bagasan ima asini rohani di bata, manang basa-basa ni di bata, dang bemangunan akadosa ibadah di bagasan ngoluna. Aparpudi sahalya kadamang dot dainang, siantur po jami taon, nang di pasahat tu hita ganuk marsada-sada. So nari mungkin, nunga tabereng, gudang nakadusata, di pajojor di bata tu hita. Nguluta sadari do amanginang, julma pardosa hita, julma namarla dosa hita, julma nadawi hita senadupan di bata. Matikina tu hita. Ta sol-soli dirita, ta bajono musi dirita tu di bata. Ta tinggalon akadosa. Asa gabe halomuan ni di bata hita di bagasan Kristus Yesus. Holong dorohani di bata tu hita. Alin ni mangulu mahita di bagasan holong ni di batai. Amen martanya kita. Mauliate mahu pasa ruang nami tuho ale di bata nami di bata Jakoba. Taruli tuhak kami sian hatam. Alini paluas mahatamon gabi ujahan nami asa mangulu kami di bagasan hati kurami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamaso-maso hita.